Ya, ini di hari keempat dan kita lihat kelakuan kucing saya di sini satunya mana? Satunya di dalam sakunya nih. Nih, Nurul. Dia tidur di sini nih. Dari sore dia masuk di saku dan tidur. Ayo, pindah. Dia mau keluar deh. Hei. Mau keluar. Nah, bingung kan keluar? Ih, malah tidur lagi. Ayo keluar. Pindah rumah. Karena tadi tuh kardus yang awalnya tuh kan diberakin sama dia kan. Diberakin, jadi saya bersihin dulu, terus saya jemur dan nah sekarang udah sampai kotor kan papa. Nah, baru pindah rumah. Ayo. Ini berisik. Ayo. Nah sekarang kardus router wifi nya kita simpen, balok-baloknya juga kita simpen. Sekarang balik ini di hari keempat karena sekarang udah tanggal 24 ya, tanggal 24 sekarang. Jadi udah hari keempat dan mereka alhamdulillahnya makin sehat.